Zij met dat die bika apisief de explo kosten abrasa ubetak in a begin dat eko vallen weg. Bika do wa moro betere fasi de fuka maak over en wa moro betere fasi de fi fuka jo wa moro efficient fasi subsidie na intende kong. Dat op sa nanga lek exemple postapparaat ube app ook to be voor taki ube abi a pay wallet. Dat na de sani die etrowe oponono de ginalibi makandra. Saya bereik ook toen aan DC. Tak na in een vervoer van money, in een transport van money, dat we een piece beveiliging ekong. En ook to a logistieke. En na de prespari bika in dati boom voor risico's dong. Die ik kan mek morop ching te keer de money uit giraal fasi. En hij mek ook to makriki garantie voor keer de voorzieningen die si giraal fasi uit.